semenn, apre enn bon moman de lalwanz, de ladorasion. Waw, mwa, mo ranpli se matin. Amen. Gloire à Dieu. Nou pas direkteman laparol de Die se matin. Amen. E Die finn depoz sela dan mo leker. Enn ti mini letid ki nou pou fer se matin. E nou ouver nou Labib dan liv de Genèse, le chapitre 3. Ok. Mo nek tir sa. Genèse, le chapitre 3, le verset 1er. Gloire à Dieu. La lecture de la parole. E fer lalectir epi nou pou elabore se matin. Thank you, Jesus. Sans toi, Saint-Esprit, nous sommes rien. Le livre de Genèse, le chapitre 3, le verset 1. Zot bien, peuple de Dieu, un coucou spécial à ceux qui sont live avec nous à la maison. Amen. Genèse chapitre 3, le verset 1. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux du champ que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme : Dieu a-t-il réellement dit, tu ne mangeras pas de tous les arbres du jardin ? On va rester, on va souligner ce premier verset. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs. Nou va souligner ce verset. Il dit à la femme, c'est le serpent qui dit à la femme. Allez, on rend grâce à Dieu ce matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo vinn devan twa, Papa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pou to lafors, pou to lagras, pou to lamour. Seigneur, mo loue twa, Seigneur Dieu. I say thank you for your love, your light, your mercy. Saint-Esprit, nou pa pou kapav fer nanye san twa. Per, mo priye pou to parol vinn prese dan laliberte. Mo aplik le sang de Jésus-Christ dans la vie de chacun d'entre nous. E mo demann to lape, to lazwa, to lamour, to lafors, to bonte, Papa. Mersi pou tou seki to finn fer, to pou fer ankor dan nou lavi. Mo loue twa, Per, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Papa. Mersi, Zezi. Mo ena labitid de le fer. Amen. Nou poz lame nou leker. And I'm going to pray. Abba, mo vinn devan twa, Seigneur Dieu. Se atraver de Zezi e le Saint-Esprit ki to finn donn nou pou abit tou le zour dan notre vie. Seigneur, personn pa vinn tann enn om, mais aujourd'hui, que toi, Jésus, sois le centre de cette église. Que toutes les choses soient centrées sur toi et ki to resevwar toute la gloire ki to tousel merite, Papa. Saint-Esprit de Dieu, mo deklare dans ce lieu, ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais c'est par toi. Saint-Esprit, mouvoir, come, move in this place. E mo priye ki to prepar leker, mo lie lespri du sommeil, de la distraction, lespri letarzi, lespri ki pe rod kokin bann semans. I bind it in Jesus Christ's name. Mo loue twa, mo glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou gard nou lizie ferme. Le Saint-Esprit pe mouvoir au milieu de nous en ce moment précis. Ena boukou de bann kikenn ki zot leker finn blese. Le Saint-Esprit pe geri twa en ce moment précis. Li pe geri twa. Tou bann kiksoz ki kelkepar finn afekte twa, le Seigneur pe liber twa se matin. Thank you, Jesus. Mersi, Papa, pou to lamour, to laglwar, to lagras au milieu de nous. Dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Amen. Donn mwa enn ti son gras, s'il te plaît. Merci beaucoup. Good, c'est bon. Nou pas directement ce matin à la parole de Dieu. Mo demann zot, se enn ti mini letid, plim, papie, kreyon, lareg, gom, tou, tipe bizin. E azordi, nou pou get enn ti kiksoz ki inportan dan laparol. E pou mwa, kelkepar, dir li pou ouver nou lizie. Li pou ed nou pou nou konpran boukou kiksoz, e sa pou ed nou pou nou grandi dan nou lavi de tou le zour. Amen. Me azordi, tann mwa bien, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Labib parl du serpent. Amen. Tou dimoun kone dan sa lasal la ke le serpent, se enn zanimo. Me dan sa moman la, oh, sa koumans bien. Amen. C'est bon ? Non ? Sa koumans bien, kouma mo koz serpan. Amen. Mersi. Kouma mo koz serpan. Mo espere sa ena ase parle. Me esey swiv pou zot kapav konpran. Il parle du serpent, me li idantifie serpan kouma Satan. Nou tou nou dakor avek sa. Toulede kouma dir enn sel kou vinn enn sel. Zot la mem? Me Labib parl twa ke le serpent, nou tou dir serpan, li ete lanimo le pli rize ki ti kapav existe. Dan laversion anglez, mo finn met li laba lor tablo, li apel li subtle. Se kwa subtle? Le mo ebre, se arum. Ki sa ve dir? Sa ve dir se ki enn zanimo ki kelkepar, li servi tou so lintelizans pou li kapav fer enn zafer. Mintnan, konpran mwa, avoy mwa de lavan, se ke Labib parl di serpan. Kan li pe parl di serpan, nou pe trouve ke le serpan ek le diab, li enn sel. Ok, la, se bon? Mintnan, ki sa ve dir arum? Arum ve dir kelkepar, li servi tou bann riz ek bann fason indirek pou li kapav ariv fer bann kiksoz. Mo pran enn lexanp. Bon, leswar nou trouv enn serpan Moris pe la. Me li rant dan enn kwin, li asize, li trankil, li obzerve kouma so prwa vini, lerla li pou ale. Setadir li obzerve, li rod tou fason indirek ek fason ki li kapav azir pou li kapav gagn sa prwa la. Zot la mem se matin? E azordi, mo pe anvi azordi, avan mwa de lavan, pou nou kapav explike, me frer, me lor ki ou pou prese, bon, met le tit de notre message enn ti moman, me avan ki mwa de lavan, mo le ki zot konpran sa, konpran sa baz la, pa rat sa baz la. Zot kone, enn dialog ki dir, ok, enn dialog ki dir koumsa, "Birds of same feathers flock together." Li ve dir ki bann zwazo de mem natir, swa de mem plim, zot toultan ansam. Mo explik zot ki mo pe rod dir. Zordi mo poz zot enn kestion, montre mwa to bann kamarad ki to frekante, mo pou dir twa ki kalite dimoun to ete. Zot konpran mwa la? Tousala li normal. Mo pran lexanp, si ou abitie, mo pran lexanp, mo pran lexanp enn garson, hein. Ou abitie asiz omilie de tou bann garson ki abitie sikann tifi. Ou pa kapav vinn dir mwa koumsa ki ou osi ou pa sikann tifi. Parski ki fer? Parski sa group ki to ete la, li pou idantifie twa parski to karakter al ansam avek li. Mo pran lexanp, enn lot lexanp, enn lot lexanp. Pardonn mwa. Mo redir li, montre mwa to kamarad, mo pou dir twa ki to ete. Zot konpran mwa la? Montre mwa to bann kamarad, mo pou dir twa ki to ete. Mintnan, si to pe asiz omilie de bann dimoun ki fer palab, sa montre ki to ete. Zot konpran mwa la? Nou pe riye, nou ankor, nou pou riye ziska lafin la, par la pwisans di Sintespri. Me li inportan de savwar ki lanvironnman ki to ete. Mintnan, mo pou servi sa mem prinsip la, nou pou al poz li laba, nou pou al explike, se ke kelkepar pou Satan, regard ki Labib dir, konpran mwa, Labib dir le serpent était l'animal le plus rusé dans le jardin. Lerla li dir le serpent, li pa dir le diab, li dir le serpent finn vinn koz avek lafam. Pou mwa, mo kapav dir enn zafer. Le diab finn trouv serpan, li dir koumsa, "Be mo karakter, to karakter parey. Les mo koste enn tigit ar twa, nou fer travay la ansam." Lerla toulede inn konekte ansam. Zot inn ale, zot inn al ver lafam pou dir lafam kiksoz. Savedir, tann mwa bien, le diab ek le serpan, they were friends. Parski poukwa? Ki fer? Birds of same feathers flock together. Mintnan, nou al konprann kiksoz. Le mesaz azordi pou ouver nou lizie, dir pou ouver nou lizie. Si mo resi konpran serpan la, savedir mo konpran mo ladverser. Zot konpran mwa la? Nou al konpran serpan la, parski toulede de bon kamarad sa. Si mo konn to bann kamarad ki abitie sikann tifi, to asiz omilie bann la pe sikann tifi, kan to retourn lakaz, sinpleman mo dir twa, to zis kontan sikann tifi. Frer, ou pe met sa lor mwa, me ki fer to asiz ar bann la? Ki fer la? To pa program. Zot la mem? Savedir li konekte, nou tou dir konekte. Le thème de notre message aujourd'hui, enn tipe drol. Snakes in the air. Ok? Nou al get sa ti kamarad la enn kou, e li pou montre nou boukou kiksoz par rapor a bann stratezi de ladverser. Zot la mem? Se mesaz pou bien efikas e efektif pou bann kikenn de lintersesion e osi kelkepar, tann mwa bien, zot anvi konpran kiksoz, Regard ki Zezi dir dan le liv de Luc, chapitre 10, verset 19. Li dir koumsa, « Je vous donne le pouvoir de marcher sur les éléphants. » Ki li dir? Zezi ki dir. Taler alafin, nou pou kone poukwa Zezi finn dir sa. Li finn donn twa le pouvwar pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion. Kifer le skorpion? Tann mwa bien. Mo fer enn ti letid, mo finn konpran. Skorpion, se enn zanimo ki res plis ki 4000 an. Bien lontan reste. Zot trouv dan dezer ek zot evolie extra bien. Zot lamem, li reprezant lennmi ki depi bien lontan li reste, li res dan bann plas arid e ki evolie extra bien. Akoz sa ke Zezi finn dir, mo pou donn twa le pouvwar pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion. Nou al get sa ti kamarad la, li pou aprann nou boukou kiksoz. Tous to kamarad, dir li koumsa, nou pou aprann de trwa ti zafer. Zot pre? Dir enn paralel. Nou pou get enn paralel ant lemond fizik ek lemond spiritiel. Nou pou pran li fizik, nou pou amenn li spiritiel. Zot pre? Amen. Premie kiksoz, le tem di mesaz se Snake in the Air. Nou pou get sa ti kamarad la, li pou montre nou boukou kiksoz. Mintnan, tann mwa bien, bann serpan, tou bann serpan ki existe sur la surface de la terre, tann mwa bien, nou pou konekte sa avek lemond spiritiel. Tou seki nou pou dir, nou pou konekte avek lemond spiritiel. Zot pre? Premie kiksoz, bann serpan, sak landrwa bann serpan, ena enn bos laba ki kontrol landrwa. E frer, mo andeor kontex. Ale, nou ale, nou al gete. Mo explik zot. Parey kouma dan Lostrali, ena enn serpan venime ki apel inland taipan. Li laba dan sa landrwa la, se li ki, kouma dir, li bos. Li kontrol sa landrwa la. Zot lamem? Li mem li pli venime. Mo finn met de trwa kiksoz laba, zot kapav pran. An Lind, zot tou kone. Ena enn ki apel king cobra. Bien larz. Ena enn frer ki apel kobra. Kan sak fwa mo get li, mo dir, "Ebe, to resanble sa ti zafer la." Zot kone li kouler blan. Dan Lafrik, ena black mamba. Black mamba, zot kone, bann la dir enn ladrog sa. Dan Lamerik di Nor, ena Eastern Diamondback Rattlesnake. Ok? Pa gagn traka, frer, ou pe fer enn National Geography, mo panse, wi, mo pe fer enn National Geography. Dan Sid Amerik, ena enn serpan ki apel fer de lans, spearhead. Dan Lerop, nou apel enn ki apel horn viper. Swiv mwa bien, me frer, kifer ou pe explik nou tou sa zafer, ou pe fatig nou latet ek serpan zordi? Amen. Me selman tann mwa bien, le serpan kot pou ete? Mo pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion, se tout la pwisans de lennmi. E Die, Zezi finn dir, non, li pa pou nwir twa. Me nou pou al gete. Mintnan, swiv mwa bien. Konpran mwa bien ki mo pe dir. Premie pwin, nimero 1. Dan sak landrwa, ena enn ki kontrol landrwa la. Enn so karakter, so species, so fason, so bann, kouma le mo exak la, hein? So manier ki ete. Zot pe konpran mwa, mo explik zot la, hein? Savedir ki laba, dan sak landrwa, ena enn ki kontrole. Eski zot kone ki dan sak landrwa lor later, ena enn prinsipote ki pran kontrol dan tou kiksoz? Mo pran lexanp, me frer, dan Lind. Lind, se sinp. Lind ena lespri de lidolatri, lespri de persekision. Me sa mem lespri la, li pa pou prezan dan Lamerik. Lamerik pena persekision. Dan Lamerik pena idolatri. Me dan Lamerik ena lafornikasion. Dan Lamerik ena lavortman. Savedir ki dan sak landrwa ena enn kikenn, enn lespri ki kontrol sa landrwa. Mo kapav dir li, mo kapav donn zot enn sekre. Mo pa ti pou dir, me pouse par Lesintespri, mo pe feel pou dir zot sa. Dernieman, tann mwa bien, mo pe tann sa lor zournal, Lesintespri dan enn lavwa odib koz avek mwa, li dir mwa, Hermine, gete ki pou arive. Se dernie tan, ti ena enn kikenn ki ti vini, finn dir ke laport de Lind pe ouver pou tou bann dimoun, kan zot anvi ale, zot kapav ale. Tou dimoun extra kontan. Lesintespri vinn ar mwa kler dan mo zorey, li dir koumsa, la zafer pa bon. Mo dir li, kifer? He is a friend, mo koz ar li mwa ena defwa. Mo dir li, be explik mwa, mo pa pe konpran. Mwa, mo pe koz ar zot, mo pe koz ar li parey. Mo pa pe konpran, explik mwa. Li dir mwa, di moman sa laport la ouver, sa prinsipote la rant isi. Tre biento, si sa kontigne, Moris pou persekite. E sa lespri ki laba pou vinn isi. E li pou zere tou sa bann kiksoz la. Se le travay de bann interseser, zot kone ki zot bizin fer. Zot la mem? Wi, amen. Fer boukou atansion. Get to kamarad, dir li, bizin ena liv ler pou priye, pa badine. Se bon? Prinsipalite, Premie. Deziem, nou al vit. Mintnan, tann mwa bien. Premie, se ki sak landrwa ena enn pos ki kontrole. Dan Lafrik, Black Mamba. Kouma morde, bann la dir koumsa, se anviron 110 gram, mikrogram de venen ki li met dan ou lekor. Ou lekor reazir mortelman, anviron 30 a 40 gram. Li met 110 li. Power. Pou zot linformasion, mo anvi dir zot li. Serpan pa pike, hein? Si enn kikenn pe dir serpan pike, li pa pike, li morde. Ki li fer, li morde. Zot la mem, mo kapav kontigne? Amen. Swiv mwa. Deziem kiksoz, deziem pwin prinsipal, nou pou aprann, dir nou pou aprann. Premie, ki li finn plas tou so bann zafer partou, nou bizin idantifie ki lespri ki lor sa pei la, nou liye, nou atase, nou pran laviktwar, nou ale. Zot la mem, pa bliye Daniel ki ti dir, Daniel dir koumsa, sa lanz ki ti vinn donn li koudme la, dir, mo pe ale, me kan mo pe ale, mo pe ale, mem les principautés de Perse, le roi de Perse, pou vini atak mwa. Se koumsa ki lemond spiritiel. Mo pa rant an detay azordi. Die permet enn zour nou pou rant an detay konsernan sa. Nou tou dir nimero 2. Mintnan, sel zanimo ki ena le pouvwar e lakapasite pou aval so pwa an antie. So labous ouver extra gro, e mo met enn desin laba, li aval enn dizef. Mo pa met lezot parski ena defwa ti pou dir mwa, mo met li pli sinp, mo rod enn foto inpe pli prop, mo met laba. Me se la sel animal ki aval, li aval so pwa an antie. Zot konn enn dialog morisien, mo dir zot li, zot konn li? Taler mo manz twa antie taler. Ki savedir sa? Mo gagn twa, mo aval twa kri. Zot konn sa dialog la? Ah, zot pa viv dan Moris, zot. Ki savedir kan mo gagn twa, mo aval twa kri? Mo gagn twa, mo tir to manze. Sa ki li pe rod dir. Zot dakor avek mwa? Mintnan, tann mwa enn riz, nou tou dir enn riz. Ena enn riz de ladverser, li ponn dan to leker. Le mank de pardon. E sa mank de pardon la, li devlope, li vinn enn revans. Nou tou dir revans. Samem ki apel mo gagn twa, mo manz twa kri. Erezman, mo Morisien. Si mo ti ena pou dir sa an angle, I get you, I eat you as a whole. Personn pa ti pou konpran. Tandis Morisien, mo gagn twa, mo manz twa kri. Li vinn pli fasil. Tann mwa bien, peuple de Dieu. La revanch, li pa vinn de Die. Amen. To bizin ena le pardon dan tou seki to fer. Amen. Dimoun inn fer twa ditor, sa bann semenn ki pase la, mo'nn gagn boukou kout fles. Me selman kan mo pou get sa bann dimoun la, mo pou riye. Zot kone poukwa? Parski se bann dimoun la fer mwa vinn pli for ankor. Kan to pe gagn dimoun, mo pran lexanp, pe koz to koze, kontan. To kone ki fer? Enn sekre. Parski to pe agas li. Ki fer bizin, to pa get dan 1.6 bilion dimoun. 1.2 milion, 1.3, 6 bilion dimoun lor later, to trouv zis mo koze pou to koze. To pa ti kapav koz akter la, get komie zwer foutbol pe fane, be akoz zot koze. Koz bann la, me ki fer to bizin koz pou mwa? Pe koz pou mwa parski mo pe agas twa. Si pe agas twa, rezwir twa. Se de la mem fason ki bann la finn tret le profet de Lansien Testaman. Parski pe agas zot. Zot la mem. Mintnan, la parol de Die dir nou koumsa, nou tou dir revanch. La revanch ve dir mo pa pardone ek mo le tir vanzans. Nou koz vanzans. Zot kone konbien akter finn mor akoz vanzans dan bann fim? Amen. Malerezman, malerezman, vanzans, se lamedia andeor ki pe met sa dan nou latet. Kan depi tipti mo asize, mo get fim, mo get fim, toultan akter bizin vanze, akter bizin vanze. Finalman, to pran twa pou enn akter, pou enn aktris. Lerla to bizin vanze. Li finn rant dan disan. Me get Labib ki dir. E azordi, nou kas sa lasenn la. Labib, le liv de Romains, chapitre 12, verset 19. Li dir, ne vous vengez point vous-mêmes, bien-aimés, mais laissez agir la colère, car il est écrit, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Amen. Die dir twa pa vanze. To kone ki arive kan to pa vanze? Kan to pa vanze, se enn benediksion. To res twa, se dan le kalm ek lakonfians la ki to lafors pou ete. Amen. Reste trankil e regarde ke Leternel pou azir pou delivre. To lor bor, mo pe resanti kelke par, enn kikenn dan set sal, li lor bor, kouma dir, lamer, lamer Rouz, li lor bor de lamer Rouz. Li dir, "Segner, me lamer la pa pe ouver, pa pe ouver, pa pe ouver. Kifer li pa pe ouver?" "Dan so ler li pou ouver. Twa, res trankil." Chut. Tiombo. Set personn pe santi linzistis dan li, boukou dimoun inn fer li ditor. Me regard ki laport Bondie pou ouver pou twa. Zis atann. Zordi mem, Bondie dir, zordi mem, mo pou ouver laport pou twa. Zis atann, nek gete twa. Amen. Fer Die konfians. Zot lamem? Get to kamarad, dir li pa manz, personn kri. Amen. Ti lontan, dialog ti manz lefwa, pa manz lefwa, si. Pa manz, personn kri, pa aval, pa aval, personn ti kri. Ah, zot pa pe rod dir. Ale, nou fer nanye. C'est bon, on peut continuer? Trwaziem. 3 er tan, mo kapav pran 3 er tan avek zot zordi. Tro tigit, amen. Ale, nou fer nanye. Mo pa dir zot pran sak leve, ale, ah, non, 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 c'est bon. Allez, on y va. Troisième. Zot kone ke, tann mwa bien, hein. Zot kone ke bann serpan, zot pa kapav santi. Ah, frer, bizin de nene pou respire sa. Me zot kone kouma bann serpan santi, zot tir zot lalang deor, zot tap, tap sa ek lalang, kan li gagn sa gou la, li retourn sa alinteryer, sa lalang la konekte ek enn kiksoz dan so pale ki fer li santi bann kiksoz otour de li. Samem zot pou trouv ena, defwa zot trouv enn serpan. Ou kone Moris, kan mo pe koz sa, zot pa pou kone, parski zis apre koulev nou pou nou. Ok? Me li pou tir so lalang, li pou tap tap partou, sa lalang la konekte avek so servo, li pran sa gou ki ena la, li tradwir sa, li amenn sa dan so panse, li fer li kone ki ena dan so lanvironnman. Zot konpran mwa? Seki pe kone kot mo pou ale, pou ale la, hein? Ok. Mintnan, nou tou get kamarad li la, la. Zot lamem? Dir nou pou aprann enn sekre zordi. Mo anvi partaz sa avek zot. Se enn gran sekre. Zot kone, tann mwa bien. Nou ti deza explik sa. Lediab pa kapav kone ki ena dan to leker. Bon, pran lexanp, to pe soufer, to gard sa dan to leker, parski Labib kler, c'est seulement Dieu qui sonde le cœur et les reins. Lediab pa kapav tann kiksoz ki ena dan to leker. To kone kan li koumans azir, li sinp. Kan to koumans, kouma dir, to koumans dir, "Ayo, mo latet pe fer mal, Bondie, kifer to fer mo latet fer mal?" Dir, "Hein, to latet la, li tande," nou tou dir lalang. To ti panse mo dir palav, non, palav, non, pa dir palav. Lalang. Tou seki to dir, li tande. Mo pran lexanp. To gagn problem ek to madam, kouma to gagn problem ek madam, ek misie, to rant dan to lasam, to priye. Laviktwar sir to pou gagne. Me kouma to trap telefonn, "Ayo, to pa kone twa. To pa kone twa. Marilyn, mo pe dir twa zafer sa misie la, mo dir twa pa fasil sa misie la, mo dir twa mo plin, mo anvi divorse." Lerla lediab tann twa dir to divorse, lerla to trouv enn zoli ti madam pas divan twa pe kas lerin pe ale. Li dir, "Bonjour chérie, tu vas bien?" Kifer? Parski to'nn dir, li pa kone ki ena dan to leker. Savedir apartir zordi, konn kontrol to lalang. Parski kan to pe blok li, li kone li Labib. Li konn Labib bien, Satan. Li dir koumsa, Labib dir twa, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Kouma to bat, bat tou kiksoz deor, li blok tou, li vini dir, "Ok, sa ki to problem." Dezot, ena enn dimoun dir koumsa, "Ayo, to kone mo plin ek lavi," kouma to dir sa. Lerla to trouv, kouma to met Facebook, to trouv ena enn kiksoz dir mwa, "Kouma pou mor osi fasilman?" Lerla tou zafer pou pase. Parski to konfes li. Savedir kan ena kiksoz pe pase dan to lavi, to down, to ariv enn moman dan to lavi, to pa pe kapav fer nanye. Meyer kiksoz de fer, se de rien fer. Ferme labous. Parl an lang. Pou mwa, la pli gran sekre, lediab, so seve drese si an kaye, non, avek respe. So seve drese lor so latet, lezour kan to koumans parl an lang, li pa konpran nanye. Parski se le Saint-Esprit ki dan twa, ki fer bann mont ver Die, bann soupir inexprimab. Get mwa dir lalang. Li danzere sa. Labib dir koumsa ke le pouvoir de la vie, de la mort trouv lor to nene. Kot li dir? Lor to lame, lor to ledan, lor to pale. Kot sa? Lalang. Kifer? li tande. Seki mo pou dir pou konekte deswit avek le prosin pwin ki mo pe vini. Akoz sa ki azordi, kan to gagn problem dan to fwaye, kan to pe gagn problem, pa ale kriy for. Mem vwazin pa pou tann twa, ena enn lespri ki pou tann twa kelkepar. Li pou tande, pou dir, "To kone, mo pou kit lakaz la, mo pou ale." Lerla li pou donn enn deziem lakaz, to la. Kifer? Li tande. Savedir fer boukou atansion. Ou dan ner, ou dan koler, res trankil. Lerla nou trouve dir koumsa, "Be still and know that He is God." Swa trankil, res twa trankil. To kone ki li ki Bondie. Mo kapav kontigne? Amen. Kot nou ave trwaziem, katriem, sinkiem la? Dir mwa, mo pa met nimero la. Kat? Zot sir? Mo pa met nimero akoz sa mo pe demann zot enn ti. Katriem? Ale, ok, mo trouv zot pe reazir. Seki pa konn ekrir, pa enn problem. Ale. Nou touzour katriem. Li pou konekte avek sa trwaziem la. Eski zot kone ki bann serpan zot pena popier? Ou kone sa? Ale, li pa kapav bat lizie, li pez lizie. Li pena popier, li res ouver, so lizie res ouver. E pa bliye ke dan lemond spiritiel, lediab pa dormi. Amen. Mintnan, tann mwa bien. Kouma li pena popier, enn serpan osi, li pena zorey, li bouse, li pa tande. Me li ena dan so lamaswar enn zafer ki apel columella. E zot kone, zot pe gagn aprann, aprann, apre sa konpoze exame. Columella, ekrir C O L U M E E L L A. M U L L A. Ki ete sa columella? Tann mwa bien, li trouv dan so maswar. Tou bann zanimo ki pe marse ou kelkepar, kouma zot larg vibrasion, li konekte zot vibrasion, li fini kone ki ete sa. Nou tou dir vibrasion. Ok? Mo poz zot enn kestion. Avan zot vinn legliz la, ki vibrasion zot large la avan zot vinn? Kouma dir pe vinn legliz, to kone si mo pa vinn legliz la, to kone ki arive la, frer, vinn demin gramatin, mo demann ankor telefonn la, to kone la, ale la, fer enn letour legliz la, zis montre figir nou ale. Se bann vibrasion ou large sa. Wow. Ale, come on. Ki vibrasion to pe large zordi dan to lavi? Eski zame mo trouv enn kikenn, mo fran, mo pa kone poukwa la, hein? Just downloaded from heaven. To pa kapav dibout lor enn bato, to fouy enn trou dan bato la. San ki to imazine ke si li koule, to osi to koul ansam. To pa kapav viv dan enn lakaz, to kritik to prop zanfan. Bon. Ki vibrasion to pe large? Zot kone lepep Dizrael pa finn rant dan lepei Dizrael zis akoz bann la ti kontan mirmire. Frer, pena nanye sa. Ou kone mirmir ki li fer sa? Mirmire. Ou kone sa, mirmir? Savedir mirmir, li mirmir. Ki ete sa? Ek mirmir, mo pran dan later promiz. Ek mirmir mem ou kapav pa gagn lesiel. Kifer mirmire? Zame satisfe. Ayo frer, fer so la, li pou pres komela 3 er tan, li sa, mo dir li fatig latet dimoun la, zordi inn amenn serpan fatig latet dimoun la. Aswar mo pou gagn somey pou tann sa la. Ayo, Bondie montre enn serpan, nou pou enn aval enn gro dizef la, frer, ayo frer. Tanto bizin priye pou mwa la, frer. Mirmire, mirmire, to kone fer so kan fer, frer, ayo frer, pa kone fer, frer, aster fer lontan dan saler, mo ti pe kapav dormi dan freser, pa pe kapav, frer. Mo pou dir, mo bizin met 10 linz lor mwa, kan ariv lete revini, frer, pa pe gagn somey. Be kan to pou satisfe, papa? To al manz enn manze dan enn maryaz, frer, manze la pa bon, ena tro boukou zepis, to al enn lot, li fad, be ki to le? Dir mwa ki to le. Ki le satisfer twa? Mirmire, mirmire, mirmire. Frer fini rant dan lot legliz laba, ayo frer, pa ti met lestrad la, koumsa ti met li koumsa, asiz ou. Pa lestrad ki pou amenn nou dan lesiel, kas enn poz. Lestrad la inn met zis oter pou kapav trouv dimoun la kan pou prese. Sa enn tou pa. Ase. Ase. Frer, ou pa ti kapav met li dan pozision divan, kapav gagn, kas enn poz, pou ena aircon, pou met, res trankil, ou pa kapav manz enn chewing-gum, enn ti, pou enn fwa pou. Ase. Frer, ou pa ti kone ou sa koumsa, sa. Mirmire, mirmire. Frer, kan mo pou geri, frer, kan mo pou, kan, kan, kan? Lafwa, to lafwa kote? Wow! Apre dimoun la pa pou sanze, me les li pa pou sanze, pa. Pa pou sanze, fer ou pe priye. Ou pe priye, li pou sanze si ou ena lafwa, ou mem ou fini bloke. Mo kapav kontigne? Ki vibrasion ou pe avoye? Negatif swa pozitif? Mo ena de pwin, mo termine. Negatif swa pozitif? Pa bliye, lediab detekte bann ond ki ou pe avoye. Mo kapav explik ou dan lemond spiritiel kouma sa deroule. Pli ou lavi tou fe, tou flam avek li, trouv dan lemond spiritiel, li trouv sa dife la inn alime. Li dir sa la interes mwa li. Me tandi ki bann kikenn ki, kouma dir, zot lavi molo molo avek Bondie, be frer, mo sape. Ha ha, parski li vinn lor dife, atann mo vini la, ti moman. Demann 2 minit, mo vini. Frer, be mo pou sape, frer, pa pou fer nanye. Oh! Mo ena bien move nouvel. Bann serpan, zot pena nik. Zot pena plas pou nike, savedir pou ale, pou al dan kwin, pou al fer nik, pou al dormi, pou al met dizef, pa. Serpan pena plas pou fer dodo. Serpan al dan bann plas kot li sonb, e li imid, e li konfortab. Sa mo ena mwa. Li sonb, li imid e li konfortab. Akoz sa, kan ena louanz, adorasion, lonksion pe bate koumsa, li dir, kan li pou fini sa boug la, li pa, parski li pa konfortab. Sa ki la pe bate la. Oh, mo inpe fran zordi. My heavens. Nek res dodo. Tann mwa bien, frer, ou an erer. Non, mo pa an erer. Mo pou prouv zot dan laparol de Die. Ti ena lom de Gadara, ti ena anviron plis ki bann lezion. Laversion o Romin, se plis ki enn lezion, se enn group de solda, anviron 6000. Ok? Ena bann lezion dan li, kan ena bann lezion dan li, li finn dir kouma li priye Zezi, bann konn priye tou. Li priye Zezi, li dir, pa les nou al andeor, les nou al laba. Bann la pa kapav res dan vid, akoz sa zot pou rod bann plas ki sonb, trankil, fer dodo, baba, pou vinn rantre, pou vinn reste. Si to pe gard enn ti laenn, to mama, to papa inn gagn 20 an de sela, mem li mor, li dan to leker. Li dir, sa mo ti plas bien sonb sa. Zot kone poukwa kan nou pres laparol, dimoun irite? Larezon mo pou donn zot zordi. Mo pres laparol, petet mwa, lontan, mo rapel mo ti peti koumsa. Enn frer sort Lafrans vini, li dir, Dieu haït la pornographie. Kouma legliz vini pale, tou dimoun met ar li. Tou bann tonton ti pe get sa bann fim la lepok la. Li trap boubou la, li sakouye. Bann la, li pa, li enn zigi la, enn tigit. Parski li trap boubou la, li sakouye. Di moman to met lalimier, akoz sa ki bann la ayir bann serviter de Die ki pres laverite. Mwa, mo pou dir, mwa, mem pa kontan, mwa pa fer nanye. Parski trap boubou la, li sakouye, akoz sa pe dir pa koz manti, pa fer sa, pa gard laenn. Twa ki kone twa, to kone, ta pe dir ou pa garde, frer, pa garde. Parski ena enn tonton ki pou vini, li pou vinn konn rantre dan bann zafer sonb, trankil, enn bann plas kot trankil, li vini, li vinn met li bien. E sa plas trankil la, se lepese. Si ou pe kares enn ti pese, enn ti pese mignon. Zot tande, enn ti pese mignon? Ou pe dan magazin, atansion, pe dir mwa, enn ti pese mignon. Ok? Ou pe kares li, lamem li pou vini. E li gagn drwa vini, frer, mo priye, mo ranpli di Sintespri. Tou kiksoz ki pou li, li gagn drwa vini. Pa garde, papa. Tou parol ki pe dir lor sa legliz la, pe dir twa sanze, met sa isi, fer sa, pardone, tir sa dan to leker, tire, aret koz manti. Tansion to lakaz vinn enn kavern de mansonz. La nou trouv enn king kobra rantre, vinn asize. Kan li vinn asize la, li may, li tourn li toutotour. La, li pou fer so tronn ladan la. Lerla, kan to pa anvi koz manti, li pou sorti. Kot to ti ale la? Mo ti la mem la, kan to ti lot kote. Kifer li fini vinn enn lakaz? Karya la fini manze. Tir li pa. Koz inpe kreol zordi, kreol. Take it out, Father, Father. Ok? Tir li. Pa les nanye. Mo kapav kontigne? Amen. Konbien letan ale, res de. Ale, fer nanye. Ok. Siziem. Mo terminn sur sela. Li inportan. Swiv mwa. Commencement de toutes les créations, le serpent était l'animal le plus rusé. Nou retourn par deryer. Zot dakor avek mwa? Wi. Linn ale, li koz bann fason, li fer isi, fer laba. Me pou zot linformasion, kan Die finn modi leserpan, lerla serpan so la, mo pran lexanp, si kapav ti ena de lapat, swa kat lapat, tou inn ale. Pa kone, personn pa kone, me li ti ena mobilite sa lepok la. Li ti ena lapat. Tre probableman, kan mo get bann lezom, mo dir, mo tir to lapat, to vinn bann enn serpan. Mo obzerve, mo gete, mo dir, sey gete, kapav ti ena kat, sis, Labib pa dir nanye, kan dimoun dan lesiel, mo dir, Bondie, be serpan la, konbien lapat ti ena? Mo dir, mo gagn mo repons. Me mo anvi fer zot konpran ki li ti ena lapat. Se pa de devan, de deryer, ti ena mobilite. Lerla kan Die finn modi leserpan, dir kouma to pou manz lapousier, akoz to'nn amenn lafam o pese, limanite, to pou manz lapousier, to pou ranp lor to vant. Savedir ki Die finn modi li, la tousala inn sorti. Li ti ena, li nepli ena. Savedir si li pli ena, tann mwa bien, lontan ti pe mars inpe vit. Aster li nepli pe kapav mars vit, li pe ranpe. Savedir ki kelkepar ena de trwa serpan ki res otour de twa. Konpran sa, pa konpran? Savedir mobilite de bann serpan finn diminie. Lontan zot ti pe al vit, ale vini. Aster non, aster zot marse dousman parski Die finn modi zot. Spiritielman parlan, Labib dir twa koumsela, veillez et priez, parce que le diable rôde autour de toi comme un lion rugissant. Savedir ki, sorry lexpresion, akoz sa mesaz la, so tit se Snakes in the Air. Savedir kan to pou ale, pou ena boukou serpan otour de twa. Mintnan, se to devwar pou to pran to responsabilite, pou to veye mintnan. Veillez et priez. Pa bizin per. Ah, mo trouv de kiksoz serpan otour de mwa. Mintnan, on va rentrer maintenant. Donn mwa 5 minit, mo explik zot enn kiksoz. Nou rant ladan, akoz sa ki azordi, zot pou glorifie Zezi 10 fwa plis ankor. Poukwa? Li sinp. Ena enn linstans dan laparol de Die, mo finn met li lor lekran laba. Mo terminn an konklizion. Le livre de Jean 3, verset 14. Li dir, comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé. Sel linstans dan laparol de Die kot nou trouv enn serpan reprezant le Fils de Dieu. Ki ti arive dan le liv de Nomb 21, le verset 9? Mo rakont zot listwar, nou terminn sur cela. Ti ena enn lepidemi de bann serpan, kot la Die ti fer lamalediksion vini parski lepep ti pe pese. Bann serpan brilan di dezer finn vini koumans pik bann dimoun, et enn fleo, tou dimoun ti koumans mor. Moiz finn intersede, finn priye, finn dir, "Segner, ki pou fer?" Die dir li, "Pran, fer enn limaz d'enn serpan, koulout li lor enn lakrwa, lev li. Tou dimoun ki pou get li pou et geri." Me frer, me savedir ki Zezi inn vinn enn serpan? Oh, tchombo la, tchombo la, tchombo la. Ler vinn, li vinn le mister. Dan le Nouvo Testaman, Zezi finn mont lor enn lakrwa. Li finn pran le pese de limanite. Labib dir nou koumsela, malheur, maudit soit celui qui est pendu sur le bois. Kan li finn mont lor sa lakrwa la, li finn pran kelkepar, swiv mwa, mo pa pou al andeor doktrinn, swiv mwa, zot bizin konpran sa. Li finn pran tou le pese de limanite, tou lamalediksion de limanite. Akoz sa, Die finn koupe avek li kan li pe dir koumsela, "Père, pourquoi m'as-tu abandonné?" Parski le pese de limanite inn vinn avek li. Li pa ena koneksion avek lesiel. Li finn pran tou. Tann mwa bien mintnan. Regard o komansman ki li finn dir dan laparol. Die finn dir o serpan, "Lom pou kraz to latet, to pou bles so talon." Zot konn set profesi. Lerla Zezi Kris, kan li finn mont sur le bois de la croix, li finn pran tou stratezi de ladverser. Li koulout li lor lakrwa. Le serpent est sur la croix. Zot dakor avek mwa? Li lor lakrwa. Zezi kot ete? Zezi finn resisite d'entre les morts. La bonne nouvelle, se ki serpan la ankor lor lakrwa. Li koulout li laba. Ki li pe rod dir? Tann mwa bien e nou pou glorifie le nom de Jésus-Christ. Zezi dir koumsela, si ena enn kikenn li ale, li liye lom for, li pa pou kapav rant dan so lakaz tan ki li pa liye set lom for. Lom for, se Satan. Zezi finn vini, finn liye lom for pou ki azordi, tou le stratezi de ladverser pa pou tous twa azordi. Tou seki lediab finn planifie kont twa, lediab pa kapav vini, to kapav ena enn mank de pardon, to kapav ena ninport ki zafer. Zordi, azordi mem, Zezi finn fini koulout li. E azordi, mo dir enn kiksoz, al rod dan le tombeau d'Israël, où est Jésus-Christ, tonbo li vid. Me spiritielman, pou mwa, Pou mwa, serpan la ankor enn kou loute lao. Parski, poukwa? Tout le plan de l'adversaire est là-bas. E azordi, to libere zordi. Zordi, ena enn kiksoz. Azordi, kan to ena pou glorifie le nom de l'Éternel, li finn vink lennmi. Li finn dezarm, li finn rant dan le séjour des morts, li finn aras lakle du séjour des morts. E azordi, to vivan, azordi, ena kiksoz pou twa, parski Die, Jésus-Christ, li finn vink tou kiksoz sur le bois de la croix. Akoz sa ki lakrwa ena enn gran kiksoz pou nou. Mo pa pe dir met, fer enn lakrwa, met dan to likou, pa sa ki mo pe dir la. Mais la signification de la croix, pour nous, c'est une grande chose. Et aujourd'hui, mo termine sur cela. Les stratégies de l'adversaire, li finn montre par travers de cet animal. Fais attention. Re al lakaz, reget li, reswiv li, zot pou trouve ki kelkepar, met an pratik sa bann kiksoz la, li pou ed zot boukou dan zot lavi. Pena nanye a fer avek les choses de ce monde, me ki to kapav glorifie twa dan l'Éternel. On peut se mettre debout ce matin. Bann mizisien, s'il vous plaît.